Badamang musinnya emang. Gabi. Rohita. Baik, bersama Horas Musik kita akan bergembira ya. Yeay. Gogo di bata di paradato, nagsongo di ma di pansaora, madame-dame di Buah-buah. Khusus kuhita si Raja Uluan. Anop pe segmen lama jalak kita asa puhita sudah. Kau lihat deh. Unang pola masih jalangan natin. Unang pola masih jalangan. Yang munang ka kita naroon ha. Naroon mo dati dulu. Nama tua Horasita di paroro Tapi nanti kau kujut di topi di tabian Tu dia mangalaka Dapat pasaulian Emenisi tabatua Peringgoman di siboro Debatado nama tua Horasita di paroro. Siap-siap na kita. Pinompar debut ka si Raja Uluan. Pada Ino. Pinompar debut ka si Raja Uluan. Siap-siap na kita. Alamat jalak. Hasiholan Ijadohan Sadokaon Masihol boto Masiholau malung boto Masihol boto Masiholau malung Rohita, oh baso. Baik, busai baik. Sihol, Pak. Sihol, baju pangnoto, abay menurut, hasil tulala, andi kana baju pang, sampu masih hoti, jalan pasal takku, tolong miro hati.
pihami naro balas marohani amang dohod inang dohod ang giniba do sa luho na keluarga na pungudison. Lani songon hati tabahan sa tayo matua mas matupak. Mula tema di Tuhan, mula tema ang dihita sa luho na punguan sian barus bona pasokit. Diha muna ama nami, hina nami, rodo hami tutu mangadopi gok kondo jauh-jauh muna, ima dia pala pesta sadarion, ima di parmulini anak kota, na dapat pasu-pasu sian joroni Tuhan. Alani Om matutu hami na mangadopi pesta munon amang inang sian hami sian barus. Jadi Tuhan tama naman dongani hita saluhuna ditambay di hita kapasu-pasu di padao saluhuna akasahit na adong di zaman sonarion. Amang inang dakpola gudang ra sidok kunon nabi siang giyak ma iyanak kota nang manjalo pasu-pasu dia pala sadarion siang giyak ma maranak marboru tujoluan nyarion gabe si ihutot Tuhan ma dihita saluhuna songonima sidok kunon nami sian hami parbarus mula tegodang jala horas ma saluhuna butima. Alani amang parmusi nami. Gabi amang raja gabi. Kami nama marlasi roha ita ben amang ma godang na bartusi. Iya, langsung dari Kota Baru Sibolga ya. Kita akan sajikan lagu yang enak-enak, ayo. Yuk. Langsung dari Sibolga Nauli ya, dari Kota Baru. Masih hongo ausay na kulang Mulat tubo na ni pasogiti Isido tano hatuak Kota Sibolga na masayuri Daope ang wang di Pulau Batak Dang nawoy darhalupahon Sibolga kota na uli Masih mulat tusi Jakarta, Kalimantan, Sulawesi Rodia, Kapotan, Kota na Asik Sudena, Luatinga, Hurani Satu Jumdi, Montilion Alayang Borhaku, dan Kalupa Tutano, Hadu, Huaku Sibol, Kota na uli Masih mulat tusi Handiga, Pegoya mulat Malungun mulat tuho Haria, Natonga bormi Rohaku, Sarek tuho Kota Sibolga na macayuli Isido tano hatu buaki Kota Sibolga na macayuli Isido tano hagodan aki Oba Horas Jakarta, Kalimantan, Sulawesi Iya, Kabupaten Kota na Asik Horas. Tes Halo. Tes, 1, 2, 3 tes Dihamuna amanami inanami amang sihite dot keluarga sudina rodo hami di son ima estem mitra kasih nadong di Batam Center las si tuturo hanami tutu nunga yana kota majalo pasu-pasu perbagason siat Tuhan melalui pendeta
Jadi di son kami siadong asahuta martangiang tutuhatta pardinggam basay asa hatok manyan gabi dapot na di jalan nasida songon keluarga na berbahagia sada danak na sihala sopton ni ruhata ang giat hatop amang dot inang marpahopu sian yana kota sai keluarga na berbahagia jadi contoh manasida di sude nahumaliang jadi di amang sihite di son di haroron ami di berkamu di son tuksong tuktorop sosadia behami bahami lasmarohamu nama jako kami asa dengan sude tutu las rohata tuakari tikineng ro mangulak kaulautan naksongoni di STM Mitra Kasih narong di Batam Center. Jadi imana boy hulok kami jadi di son adong doan non songon anggara dasar ni pungwata tuk sosadia pe titik manina ulang-ulang parhutna tuk sosadia pe na ipatupa ni pungwata say lasma rohamuna majakonna. Jadi ima hata sian hami. Jadi di son amang permusik nami baik kaum. Gabi Amang Raja Gabi. Nah hobar tu si, oleh ade. Yang kembali dari Bosnium main. Pangararema Punguan di Sirajoluan sekota Batam Batam Kota Somahita Punguan di Sirajoluan Korubere sekota Batam San Somahita Ya, jadi naruh aku dihita pinoparni si Rajoluan nak pengurus di Jolo, Mak. Isocong-cong kami madokan hata selamat perwakilan si boru ni boru bere doh ibebere pungua si Rajoluan dari kota Batamon. Buat paraman kami si Frans sama Inang, kami mengucap syukur kepada Tuhan dan ikut mendoakan supaya kalian dapat momongan kemudian hari biar bertambah-tambah sukacita kita. Dan yang utama untuk Inang ya jadilah jadi ibu rumah tangga yang baik untuk membuat sukacita di keluarga besar khususnya Opung Nisi Harapan. Mulate soalnya masa kami lebih kurang kami minta maaf. Ala kebetulan ia Anggidoli Hasuhuto Bolonon, iba Bapak Frans adalah menjabat 2 periode sebagai ketua si Rajoluan, maka dengan sah sebagai penasehat sehingga saat ini. Jadi kami sian punguan si Rajoluan mewakili
Sudi nomor dongat tubuh. Songoni nang penasehat. Donon nami mana perjolo. Selamat buat keluarga. Dan sukses buat Frans beserta permain. Beserta seluruh keluarga. Kami hanya berdoa. Semoga Tuhan memberkati pernikahan ini menjadi rumah tangga yang sakinah mawadah. Songon nidok peni hala iyon. Jadi denggama rumah tangga muna tujuluanon. Songon nidong yupasa pinatiko kujur di topin tapian. Tu dia mangalaka. Saya tu si mahamuna dapota persaulian. Mes tabatua perlingkuman si borok. Amat tadi batado siya tua. Horas mahita di parorat. Sasa ni solu sa matubotean. Nung asahat ada pamasu-masuon. Do ada nago dari sadarion. Saha matu panggabian. Saha matu parhorasan. Hataki hatatabaan. Alay request tu permusi anon. Bada mga non majuta gentar. Tasong ni Siap, siap memang siap. Ima tutu nang madoko kata mahami sautik khususna keluarga besar marga Sihite narok se Kota Batam. Na berjolo dohonon nami matu ke kedua pengantin, kedua mempelai. Selamat menempuh keluarga yang baru amangnya. Memang inilah pergumulan bapak dan mama selama ini. Hari ini sudah terjawab. Semogalah keluarga kalian keluarga teladan, keluarga bahagia ke depannya. Pesan Uda ini, ya, pesan Uda, janganlah menganggarkan kekuatan atau kemampuan dalam pikiranmu untuk menjalani bahtera rumah tangga ke depannya. Saya berharap selalu dahulukan Tuhan untuk menjalani rumah tangga ke depannya. Percayalah, kalau Tuhan selalu didepankan, apapun yang kalian rencanakan, apapun yang kalian cita-citakan, pasti terjawab. Amin ya. Ya, itulah yang bisa pesan kami sampaikan, walaupun itu pendek. Ya, ambillah hikmahnya di dalam hatimu. Soalnya manang abang dok kakak di son, boleh tema tadok tutuhan ya abang dok kakak, nunggu terjawab meni bagas rohami. Ya, nadong dope sadanai tidur dohon nate, sarnati abang te. Dua naya te, sorry, maaf. Atong may ay odope sada nabuy marhasohotan. Jika terjawab betang yang mi pangido matong gogo tutuhani do gajang ni umur asang giat tujulan nyareon boy niyan. Ada nanakon boy barang ngomong jol marhasohotan marpahop pun yan. Satu penggeng sahur batuan yan nate payuti pahopu. Jadi selamat ma di abang dok kakak di Begas Tikyon nunga marhasohotan be anak ta di Begas Tikyon. Sayang giat ma tu hatta na masuk keluarga muna tujulan neron. Adong do abang, otik susah dia song natapatupa sian keluarga markesihite, las maroham, otik susah dia pe tupak natapatupai, sian dos nirohat tadi, pasata memang noni imara nabu donon nami asa dok nina tua ma dohonoku, sititi sigopa golang-golang para una, otik susah dia penon, nabu terpasat ni siap pungata, saya itu hatta ma nama nabau pasu-pasuna. Ala amang LCD inang boru purba nong tapak kami nong dison giber kamu sian pungwata sekota Batam dohot SRO Batam Kota di sana jong noeng mewakili pengurus sian SRO Batam Kota nong isomma saluhukna pengurus song ni nang dohotak ka poparan ni Oputa Sirajauloan Batam Kota. Jadi dinalas rohatta ala boita padok-padok dison jala jongjok kami madokon hata selamat ucapan selamat tu keluarga ni amang LCHT ala di tiki sedarion naong majalo pasu-pasu sian bagas ni Joron itu hatta, ima anak kota Frans, jadi keluarga yang baru. Sidohonon nami itu senggiak ma, gabe keluarga Sitiruon, keluarga yang bahagia. Di tang yang nami itu senggiak ma tumibu, dapotan
aka pasu-pasu terlumubi dia ke keturunan. Tung songoni penoeng di tengah-tengah masa pandemi nagabi sangat terbatas dia ke haroro dohot dia ke kegiatan tung marwah penom mehita dia lanya ke situasi pos rohatta di tuatta di tangyangta tung songno penoeng di haroro ni aka punguan tung sotung manari toto di muna. Jadi songoni ma hata saotik hata selamat sehingga ma nang di keluarga ni hala amang na berbahagia songoni nang keluarga ni anak kota menjadi keluarga yang bahagia ke depan. Nang sidohanan nami di Tikyon ala sian hita do jalalatu hita sesuai dohotakka kesepakatan yang garat dasar adong saotik naing sepasahaton siap penguatna otik sosadia lasma rohamuna majalo soni man no sipasahaton mulai tema dihita saluhna mulai tema nang dituata dinggaman non huluton sahatu na paujukon songani mana boy saotik hata sipasaton nami sian pengurus botima musik naho partusi alai perjulu mabain Maju tak gentar. anak kokido hamorau dia udu di matorus satu Baru maju tak gentar. Bagi dua mahamu, bagi dua mahamu. Oke, siap. Agar kita goyang semua ya. Oke. Aedung soboi peau lauda tu pare dagedanga tak somondongan kira lalu pacaria alai sude nagele kira dan jadi hamurangan anak koki do hamorao dia Aedung soboi peau inanda masih dapat berlian tak somondongan kira nalobi pacaria alai sude nagele kira dan jadi hati kala anak koki do hamorao dia anso tari huton au beak kanongan dara bola marsa kau di sini alai anak koki dan jadi hati kala siap dong apa dan lain gogo prima cari harian nang bodari lau masih sekolah hotel leki naik kondo sekolah sadi poti bona sika tidak tolak gogo prima hoi hoi beau inangda tudolo tutorua mama dulu ingon na boy parbodaria Tio, director. asal masa kira sudah ada tujuan anak koki doha orao dia nang sotari ton au kadungan darah bola masa kau di sini alai anak koki menjadi hati galan siap dengan bahu dan dai Gugo mencari harian nang bodari lama sekolah hotel lady Siap maju tak gentar. naik kodo sekolah satu boting bona sikap tidak tolak gogo kiri langsung kembali tak gentar membela yang benar maju tak gentar hati tak diserang maju serentak mengusir bendera maju serentak tentu kita menang bergerak serentak bendera menang bergerak tak gentar bendera majulah menang laju lagi ya rege daina Tatukan maho ito Rege Tatukan maho ito Si birong-birong boy do. Si
birong-birong. Rege daina tatukani tatukano mahoito Birong-birong. Rege tatukani tatukano mahoito. Tergantung request ya. Langsung ke si birong-birong. Iro diganti Sodik sekali. Iya. Oke, asal digoyang. Langsung request dari sahabat kami yang ada di sana, Tua Bella ya. Goyang. Si birong-birong, si birong-birong, nak pena birong, na maol dorabo. Si birong-birong, si birong-birong, nagpea birong, na maol dorabo. Lado au, makutek, tu siapa doa proyek. Lado au, makutek, tu siapa doa proyek. Si birong, si Birong-birong, si birong-birong, nagpea birong, na maol dorabo. Si birong-birong, si birong-birong, nagpea na birong, na maol dorabo. Si birong-birong, si birong-birong, nagpena birong, na maol dorabo. Si birong-birong, si birong-birong, nagpena birong, na maol dorabo. Laudo au, mabuti, tu siapa doa proyek. Laudo au, mabuti, tu siapa doa proyek. Si birong, si birong-birong, si birong-birong, nagpena birong, na maol dorabo. Si birong-birong, si birong-birong, nagpena birong, na maol dorabo. Si daliamu dola omar proyek, asa jumpa doho tu baru jawa. Si daliamu dola omar proyek, asa jumpa doho tu baru jawa. Saonari tapasada marohanta makute, hodu saba au tulabo tua. Saonari tapasada marohanta makute, hodu saba au tulabo tua. Si birong ano po be? Si birong-birong, si birong-birong, nagpena birong, na maol dorabo. Si birong-birong, si birong-birong, nagpena birong, na maol dorabo. Si birong-birong, si birong-birong, nagpena birong, na maol dorabo. Si birong-birong, si birong-birong. Sekali aja Satu tangan, tak boleh dua. Satu tangan, gomak-gomak. Kita nanti berada jadinya kalau dua, harus satu tangannya, gomak gitu. Udah banyak, udah. Iya. Masukkan ke kantong jas calon suamimu. Gudang Naifa. Sudah? Udah? Udah ikhlas ya? Oke, nggak ada lagi tuntutannya? Oke, terima kasih. Jadi, mau lihat ya dia mataraja ina tasoripada tarlumumi ma diha muakka na mangurupi ima di ulau di bagas sasadarion. Kami siapun hasuhuto madaul malati godang ma di panupayo muna manginang sianggiak ma tuhata na masu-masu na niula di tangan muna. Asa hata na berpudi madohonon nami. Bagot na marhalto ma tubuh di robean. Horas mahami na majalo tupak na pinasa muna. Tugabi na mahamuna mangalayan. Horas marita saruna. Mulai teman.